Kono khulumbai. Tini chini MDC Constituency Development Fund bai chwng oro chikon tei pandani bisingtwi, limited fund ni bisingtwi 25 motha rijak, bono chwng keyboard, musical instrument banani bagwi je program khaimani, o program ni tini ni pandani ojama chini zonal chairman, bono khulumma yapharo, Christian Society ni wngwi hoda okra, ani sir, bo ani primary school tongphuru bo ani sir, bono belai belai khe hambai tei khulumma yapharo, onek din pore bo bono tini malaikha. Boni hamari, boni phwrwngmani, boni guidance bai no tini ang aswk jora sok phaio. Ani bagwi tini teacher bai student ek loge moncho o achukjak ma tongwi belai khe khatung kha hai se. Tini teibo phai sok phaijak chini sub zonal chairman, chini social activist, borom gwnang Ratna Bala, chini borom gwnang Subol Kumar Jamatia, chini borom gwnang Subol, teibo Noresh, teibo phai sok phaijak oro chini borom gwnang Bishnu Jodi, chini bwskango tongnai rok chini borom gwnang Moyur Baibo Molsom, Krishna Sadhan, Birolal, joto tongnai. Je mothani je church ni manai rok, boroni adong rok tini phainai rokno bo haino kha kaham tei khulumma yapharo. Tini chwng kaisa jinis no uansuk thai ang se swkang sanai rok bo sai thang ha. Puila o chini jati, chini dopha, bo se kotor, boni pore se chwng religion. Hingke chwng oro jaga kwbangma nugo, religion bai chwng bhedabhed nuklaio, kaklaimani nuklaio, kwthalai wnglaimani nugo. Chwng joto dhormo, joto religion ni borokno no chwng respect khailainai, borom rwlainai, sak baksa khe chwng enjoy bo khailainai hai se. Bo se chini bubagrani bo uansukmung je phro phro. Tini jan ja chajakmani, jan ja hajakmani, jan ja poito chamani no chwng khulumlaimani alada kok. Kintu chwng bono chajago, bono chajakya, chwng bahai hwnlaikha hwnkhe chwng nok rao se tonglaimaya khanai hai. Nok gana gini khe se tonglaimaya khanai. Hwnkhe chwng chini nahormung kaisa no chwng unity tongna nangnai, chini raja maharaja ni period ni simi se chwng secular country chini India hwnjago, secular independent state chini India ni sai swkang tabok chini Tripura se. Joto dhormo no bo tongthai chathai asroi rwkha. Mo chini itihas o no kaham khe swijak tongo hai se. Je tabok Bharat borso secular country hwnwi je borokni idea, omo chini Maharaja Bir Bikram hoite suru khai chini Manikya dynasty ni ideology no se borok se rwmo hai se. Chini Maharaja Bir Bikram agini simi se chini constitution swnai kwlangkha. Aro jaga kaham khe swi kwlangkha je chini oro secular independent state. Oro jaga chwng joto religion no respect equally khaijaknai hai hwnwi swi kwlangkha. Je ha-o chini kuno religion no twiwi hingsa se kwrwi. Agini simi phatar hani phaimani yagulo borok chini ha-o tongmani yagulo chini bokhorok twi ha rok phaikha je hingsa. Kaisa dhormo bai tei kaisa kwthalai wngmani rok hingsa tongmani omo buini culture se hai se. Tabuk phano Bharat borso kwbangma state o kaisa dhormoni tei kaisa kwthalaiya chwng nugo. Chwng borokni uansukmung bai chwng brainwash khaijak kha hwnkhe chwng komornai hai se. Hwnkhe chwng bwskango bahai khe chini jati dopha bwskango thansani bisingtwi yok lai mano, hwnkhe omo se hai se chwng tabuk chini Christianity ni bisingtwi kwbangma samung kaham tangmani, society no develop khaimani, culture no develop khaimani, chini identity no develop khaimani, omo to chwng ignore khai maya hai si. Jebabe ta mane Christianity ni bisingtwi chini sinimungno international, national level o focus khaimani Tiprasa ni omo. Omono chwng accept ma khainai. Hinkhe ani uansukma oro jaga je chwng kaisa jinis o hinkhe belai chwng agok manai jak, population kwrwi phano, population kom phano, bo wngkha khela dula, music. Chini music ni bisingtwi oro jaga borok bo bangmani nangya hai se. Khela bo hai no borok bangni nangya. Chwng gonotontro o khe je borok kwbang khe vote rwlaiwi bono pass wngo. Phiya ba khela dula wngthung, music wngthung, aro jaga naidi. Chini Sachin Debbarma, RD Burman, borok music o belai famous. Chwng population bangya belai chini Tiprasa. Tophano world o bumung karai rok kahai se. Tini chini Surabhi Indian Idol thangwi competition rogo twi kha. Borok bangya belai chwng Tiprasa. India ni kwbangma borok kwbang kuk jonogosti rok chwngno vote bai hinkhe mechengwi tabuk dominate khai tongo hai se. Phiya ba aro jaga hinkhe khai manliya. Music o, football o wngthung, cricket o wngthung, chwng o level o ma thangnai hai se. Tini chwng church ni bisingtwi kwbangma chini talented nini singer rok achai phaikha. Chwng taklai nukha ble chini Tipra Idol khaiphuru je girja o rwcha rwchawi, mane Christian rokni program o rwcha rwchawi, loi wngwi bono tamo swnai sijagwi tak Tipra Idol o contest khaikha nukha. Hingke chwng tabuk oro tini kaisa romani bai no bwskango agok khaimani hai hinwi samani ya. Kintu je omono sok gwnango, je music no sok gwnango, kisa phano boni bwkhao utsaho phainai je tini mamani yagulo ang bo swrwngnai gwnang hwnwi. Agi swrwngnai hwnwi muchung tong phano swrwngmaya bo tongo. Bo tabuk church o mai thang kha, o church o je member tongnai ni bisingo je music ni sok gwnang rok, borok bo scope mano hinwi ang asa khaio. Bo scope mankha mane chini Tiprasa bwskango agawani sujuk mansinai hai se. Bo bo church ni bisingtwi chwng bono encourage khailaiwi bwskango bono bahai khe chwng kuchugo tisalaimano, omo chwng mama sokaini joto bai hai se. Tini kaisa church ni khoroksa bekti o music ni bisingtwi bwskango sinijagwi maha mane chini mwkhang no sinijaknai hai se. Chwng tabuk je aswk uklok uansugwi tongmani, chwng uansugwi se naiya je chwngbo omo hai wngwi mano hwnwi hamjak se. Hoito chini so. Hingke ang aswk kok kwbang saliya, jora bo kwrwi, phaidi chwng distribution khailainai, joto church ni, joto mothani phainai ani takhuk tei bukhuk sono kha kaham yapharo, khulumma yapharo, phainai salo chwng teibo nirokni ideas nawi, nirokni chubachu nawi, chwng bahai khe chini je chini Christianity community ni borokni lukurokno bo develop khailai manai, nirok borokni sohojogita bai, nirok borokni chubachu bai, idea bai chwng bahai khe bwskango agulainai, omo nirok bo chwngno sahajyo khaidi. Chwng oro jaga administration no tongo, administration mane chwng jotono equally chwng kunu religion ni community no uklogo tongrwnai, omo hai chini mane omo kwrwi hai se, rule o bo kwrwi, chini bwkhao bo kwrwi hai se. Administration means jotoni bagwi. Aro bisingthaino chwng bektigoto wngwi bo chwngbo haino bwskango.